Dipu Revenue Circle sai hemalong pen SK Borsing pangcho pan ketrek ji polong bangke langsolet lapen borlang per yude tumpen chikroi dunek thei pusi per ke thing pen ningje pon honghap hongru kisu ka chalong abang pi kritia langni phia phan em research tok bi pen kerap ke pajuram care clinic lapen diagnostic center atumpen free medical checkup ki bipon Lukhiman sangha ningkan isek risoi jangkrung samai mesen pen pachun pon KCC Forest Department along boring hoy aphan mentusi salangken pu bombosi ong tung arat tumpen ge chung hongprong Karbi Longri Abirta pen neli jitramsa non birtang ton pen langpone sinang pai ni phaing koira chogoni langsuliet lapen borlang per yude tumpen chingum pet pen phrangke mai kanipon labangso phrangke mai along alang ni tumpen ki pachini pona thingi KCC pen ki Land and Revenue Department Dipu Revenue Circle asai hemalong pen SK Borsing phangcho phan ke thali ponji polong bangki chikroi dunek thei pusi alang ni tumpen jongpon atheki SK Borsing phangchu Dipu Revenue Circle asai hemalong pen ke do bom ahut pen sami ki dugde dara tumpan longli pata ke salam pon along sami pinan ke charap ke chitu dundu lasila puson ke kiting kimisen maten asai ke chiklem ke misen abang phu phan dakpen ke thali ponji along bangki ni tum chikroi dunek thei pusi labang su phrangke malong pen ningje pon na tum cho phapoi lo Bonsing Pangchorang Lipan or the different circle ben immediately transfer period lo Puni circular lo. Nasi Lasopor banke nitum alang li non mat kiklem bom lake langswe dordari area selang SK cyclem bom. Nasi alang li puna SK cyclem bom ke damtang 2001 aning kan pen lo lapen piningan ningkan hini ningkan thombak do alang li ke claim. Nasi dabangso ke claim isek alang li lapuna arpudo isek Lapulang set, bolang pair, apian dodri arat aphan alangli, kidugdet arat karbi arat tapi ngong sorat aphan pota keklaim kita malong penan alangli kacirap dundolo alangli ahin penan pajil pitikang long lo. Asi non ni tum hada arat atum alang phan thang a complain awe alangli bonsing phangcho phan thang ning oi awe pin pen kupia ron kupia thei pen si men abang so transfer order kapaklang hamma. Asi ni tum arguing tum lo Land and Revenue Department IEM saromortiso alang ni phan tum arguing tung lo kupia these alang ni phan bonsing phangcho phan pilo transfer order pidel lo lijon da dakthang na paklang kli alang ni kupi ne ke chok chetong ni dolomat jata paklang kli immediately effect pus alang phan tu cho lasi non amat alang ni phan thang ke chok ave pin si alang ni phan non amat ako puthot di full circular long stay order lang phan pithuneng pusi carbon domestic council Land and Revenue Department pe non ma stay order chi pithuneng pusi to hin pe demand pon lo nitum kupi po serang liphan order transfer order pidet ma pulote nitum kachini pulo KCC Land and Revenue almost sing tiso airport along lepen chenglok ka prek along stami aning hangling ka choklem ja phansi SK Borsing phangcho phan ke dak Dipu Revenue Circle asai hamlong pen ki tharli ji phansi sai ki claim lo pusi langsolet lapen borlang per yude tumpen almost sing tiso phan arbok pon ke damtang aningkan apora hu forlen along lapente ONGC along Assam mala along ason takha non iputu publang fer area tame kadoi da chini lo airport project wanji ko joine alang litum amena alubi ISK amena alubi amondor alang tum ninghanga link ke claim ke damia pha ninghanga link alang tu kicho ka pang demia joine si alang ni phan ke inut ang thik jot ISK phan ke transfer pi plot si non anut ka phek aphan ladak SK arpu ke jok thima pusini tum alang phan kamatha po lasi la puson along tin Karbi Longri project along ta amena amondor SK TV po alang tum ninghang link claim po dampo bangke ni tum lapulang set bolang pherat ke mentuni te tum produn thekhe la penong si ni tum pinyang tum ka tuning teng penong sang tu stay order han pipe pulote ni tum ke rat thurpak si ke bang jarni ke tum sai doge tum che songnang ko pipon ma pulote bonsing phangcho alang li not ang thik jora munit la pelang li mesen na munit la pen alang li lapu iria ke dam tang menda ni pulo ni kan hini sita menang ni ke claim ke dam lang ni mepi ka bang thu ni tum hada arat ang ni phan thang ining ko ave thang ining ki so ave thang complain ave pin ku pia the selang ni phan lapan order ki pidel la ni tum ka chinia teng pulote omorsing tiso alang li isi ke claim ke dam isi ka chong huma posi tu ma thapo pipon ma pulote CM abang kabe pisi la so order ta paliris la so order ta kapakla angli CM mat ka nai tumna chinglo CM angli dilhi dong supi ki do si bang so order ta angli kapakla la lopote
CM sar abang viut ki klem chong huma kusi omor sing tiso EM afan nitum karjupon kangtung Carbon Enterprise Council along secretary ke land and revenue secretary ke sim taru kita me ladak order long mangke sim taru sui le kido kali la bang ke nitum lang hume me nitum ladak sim taru sui nitum long iglo la pen kacing lit ave la silata pine ke claim dam chong hu pine doma Carbon Enterprise Council along la person claim pajai asai doma pusini tum council songda arjupon nangkok po Pai ni pa engko retrogoni adaba formalom lakha engko rapli deopani MSc consensi polopon angkang ronga gro engleng arongalong matri bidai academy ahemalong life care clinic lapenke diagnostic center sukhanjan atum chipatir pi ponsi free medical check up paman pon MSc Sarbon Kumar Telangana arideng bensil bangsu free medical check up semi ingpu pon lo lapen aluhaman pen MSc Sarbon Kumar Telangana Diopani Vidisia Chairperson Alisa Teronpi, Suresh Lekthi, Matri Vidhai Academy Principal Narayana Chitri, ASGB Lepen GB Lepen Kaprekpek Manpeng Idumta Chitongdun. Labangsu free medical came Kibipon along, Doi the Rupen Chenglok, One Meble Atum Sav Chirap Chitudun, Sekelang Pon along Dr. Jagve, Kathar Ingti, Child Specialist, Dr. Jinsong Togbi Medicines, Dr. Sumita Das, Nurse Atumpen Chenglok, Tumpa Datta, Nurse Sujata Chitri, Labs Technician Daksha Guptam, Pharmacy Rasdas Lapenke Life Clinic Care Lapen Life Care Clinic Owner Anparna Chitri Atumta Chitongdun Pini Life Care Clinic Sukhanjan Ahin dan ladak nang Chitongdun iklo pare pini ladak Rongagora area long nili tuma ladak health camp nang pati iklo ladak school principal ladak MSc sir VDC chairman lead officer sir tumta nili tuman nang rap dun iklo ladak health camp kini organize fan pare health camp bange mission pensi non dam ikom lo pare nilita iningarong lo ladak bang pen ladak emethang amunit emethang adin tumhan ladak keso nakelang mate kapre keso alam kini nake than lahai opportunity ke long pon nilita iningarong iglo pare lason se nilitum mo phita ladak bang bom pen lason nang rap bomi kusi nili ining khelo tanang ite anang lihin pen la non rong alom to kanu arat hanang lihin be isi ameses mate elak lo yang tungga semet la mekisu la pen la sono ding la hai ke spajo ke phanang lihin ben pene ameses ping tung ma pine non melom da kacitang iko ba rat tumhan non melom po pasiksak dengue pen la ai flu ko amekisu non melom do ikbom tasi la ai flu bu bangke si virus sa joine si mane do ibom inut kan inut rong atum pustame rap kan inut school long sutame osomar tumta inut student la pusi mane chelong bom chiun bom tasi la bangke kamakha iko nai ngalam ke kali la bangke non melom la season la mane la tomon atuk la ta do upo la so joine si do la mo pine motor pine change lo plote la kang sama por bang lo plote la bang amethang masi dam jui la bangke anta non mat la long bo makul akeso la ke long det tu bangke here ik unangne la tum ke claim deng ke la सबसे प्रोटेक्शन थन ला सनग्लास संपिने एंडिक नंग po इंपर के ला एमेक बांग पिने 3 hourly माने ला पिने लांगकांग सामपेन माने चिंगुर बम नहीं चे सफा बम नहीं इंपर के ला बुढ़ाठक मेडिसिन दो ला एमेक लोंग पिने ला चिचोर बम नहीं अपोर पेन 3 hourly चिचोर बम नहीं ला अन पेन ला चोक इट ला एमेक Pai ni pa engko ratroni lakha engko ratrok durbagri MSc consensi ki parlopon angkang daithor police stations ki parlopon daithor lukhram tok biarong ameker rupsing langni lapenki basapi rong parpi tum asopi aklengsi kritia langni pi honghap hongru kisu ka cholong labangso kisung ke boya lama puthak local MSc mate EM returns tok bisami thekpan longsi EM returns tok bi pen sami ame thang jungjunga khia darpen lapen ani ke me pen lapen kanghon ke jinso ke dora jok daithor local committee atum phan pin katponsi tangka ki pajir dam daithor BJP local committee amaipu Daniel Rongpi Konchun bang Rajiv Singner member Robinson Rongpi Donor Ronghang Hamson Terang
Bikas terang VDCM member Hemson Ronghang atum pensbi pi pajirdamlo. Pitia langne pi pens tamela puson. MSc mati EM Richard Stock bi pen la puson kirap ke pajir pon thegapot ning arong lapent ke churu pajir pon lo. Lapen kritia langni pi pen stemi lap bangso tangkapan ki luga charli jiephan made tok langa charli jiephan tuition me enpon pu puta pachini pon. Lapen kritia langni pi sar pi pen sami EM Richard Stock bi pen la puson aning ke me pen kirap ke pajir don thegapot alangni hin pen semi ke churu pajir pon thu. Alangli tum asuk pi kritika langni pi alangli penengan ikan kene keparta lalasi alangli ke Arya Keng kahino mane honghap lasona kisu pen alangli dam the asi iam sar arjulong pen itum phan tong sikot pen non amar humri dam tha busi iam sar Richard tok bi alangli nang pen khat teng pen sini tong kini dak wang lo apen chetong kang long jingki than te kang long pamelo dalam masih tadi gimana? Man Rajiv Singh Director Local Committee Secretary. Himon Sangha Risoi Jang Chengnum Amaya Tumpen Spatir Piponsi Lakhai Khoiratrok Durbagri MSc Consensi ki paropon Lakhai Hini Dola Mara Bapram Tokbi Arong Ahongjai Along Engdeng Sirkep Kechok Ningkan Isek Risoi Jang Krungsa Amai Mesenpen Pachunpon. Sayang dengateng pen ada porpai ke thoma porman gurupu lapen ke LSR ECA atumapan kang thirame thek pipon dep na phiki ada porpai trokramni thongkep aporki guru karchu semi pedopon lo lapen ke sayang dengateng pen ada porpai kep aporman ke kurungsa mai semi chengpon lo maipu prodip rong pi pen ke chephem pu pona mayalong chunbang mirjing hansi pen si alhi to masami dengpon si pachini pon thulo bangso mailong a thepi tokbor charli thekbek nangji lapen odur sami chpa mise nangji pu thepi en ponsi mailong adi do jotpan thanche mumpon lo bangso mailong ali haman pen lukhimon sangha tiripi amai sarphu kont ganthiram tebung baburam tokbi rong asar sorlusu chingri amai pen mai phi lapen chunbang phi anima kelingpi sorlusu lang chori chunbang phi pen chenglok ke thiki dingi tumda chitong dun silabang so mai mesen pen pachunpon kohura pen mirsing tobi Karbi Longri Abirta la lukhimon ron Riso yang cingro maten patir pipon ningkan sek riso yang kumsai amai lapen kalcho amai labang so aputhak riso yang cingro maten kibipon lake non dokumon songho riso yang cingro mamai ake mangkala hello ke pining ta non keban bilang atai awe riso yang cingro maten phan je tokbor lo kechali hek nangji lapen dokumon aron along odur tame cepami pen sen hek nangji tasila bangso sailong anutin abang rutin tame je non kitur niawe tum han tame ala tum ke mangpon kirim pon asai do anta ke papa pleng pon hekja phan ini tum dokumon songho ahin pen riso yang cingro mamai atin cingwai pen ini labang so sai dengpon tasila bangso sayang deng thom permanen pon asi pini ani kecok tabang so sayang deng kedeng pon long bangke isa topik smash do pini labang so topik smash ateng si judalo labang so ke tham pon halong anutin tamni suarlo so tum kaching thu pon nangji tapen riso yang cingru mamai tum lo kechari thek chota kali odura che pami pension thek nangji lapen labang so lo dokumon aron along riso yang tum arpu hetam lama saron along asoputhak tingmai pondepen non puthot tisik sepin pen lam ke jai en danglok non kilun ke kan kacepati lama so sai sami non malom supen apo te dipon hupo ase nilihin pen bang ke lama so sai long bang ni sampai gon ni arong piglo alan riso yang cepati dipon pen ke ni dokumon songgo hin pen kalah timhan susi anam dokumon akadam pajir dino Karbi Long Autonomous Council Forest Department along kidugde darar tumpant inut bangni atumpen tangka chon pensi ahok he appointment alu ki pironga puthak sami Karbi Long kang pila sami hur chudulu
Laso lama puthak pen Karbi Autonomous Council Forest Department atom pen semi RDN ponsi Forest Department along PCCF abhizid rabaki khipa mahut Council sector lapen estate sector along voring anghoya ki pipon telabangki interview enpon pepin madi sadlang enpon pepin pen voring anghoy ki pian atom phan semi ingthan pon lapu pusi pangdak pon lo lapen det pen pen thuki lapunat prabjin pen voring anghoya phan semi ki papleing ponjia phan semi sadlang madi interview enpon pusi KSCC Forest Department atom pen pangdak pon lo non bagi Karbi ang longrat ki dugdet aton pen semila bangsu Forest Department ku men tu pensi voring ang hoya phant interview ke enpon puma mali sadlang ke enpon pu musi ongdung arat tum bagi chung hong prong ason si thek pon long lo Pini birta bangkilan sekang ton poneglo domi thangme kardom